Khandhaparittaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahiṇādaṭṭho kālakato hoti. Atha kho sambahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahiṇādaṭṭho kālakatoti. Na hanuna so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena parisacehi. So bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahiṇādaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ, cerāpataṃ ahirājakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājakulaṃ. Na hanuna so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parisacehi. So bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya, na hi so bhikkhave bhikkhu ahiṇādaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parituṃ attaguttiyaṃ attarakkhāya attapariṭṭhāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, Catuppādehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppādehi me. Mā maṃ appādeko hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādeko, mā maṃ catuppādo hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppādo. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti.